ra ru yi. So, ọ vba sẹ vberriọ na na miẹn wẹẹ, ma vbe wẹ te vbe guan vbe owa ruẹ. Emwa na ni ima na guan na, de emwi ne ọ bad vbọ? Anything wrong with it? Fine. I really don't know what I saw. And please, I want you to tell me the truth. I'm all ears. Are you pregnant? Ah, wa gu nọ mwẹ gbọta ni. Wa gu nọ mwẹ gbọta ni nọ wọta. Ẹ ti ama. Mọ sunu. Kate. So Kate, wẹ mwẹ mẹ ti vbe khama mwẹ? Eh? As what? As what, Inọwọta? Ẹ o lare. Ọmwa na mwa na, a mu ẹko ma. Mini? Mini, ẹghẹ ne u na date mwẹ, I gha date okpia vbe. Jesu. Kate! Erha oyi! Kate, so uwa na miẹn ẹghẹ ya fe ma ya ku. Then you've forgotten how we've been through together. Kate, is this you? Dikoja, dikosan ne ọ na gha ku yi. Ikun ne ọ ma ku vbe adesẹ owa owa ne a ya ku vbe adesẹ ore. Ne a ya ku vbe adesẹ ẹki. Wa gbe wa rẹn. Inọwọta. Ẹghẹ ne ima vbe uwẹ ya ku ni, vbe uwẹ a gbe wa hẹ. De emwi ne u mẹ te fian gbe ra wi? Do a gbọ vbe kita vbe emwa na. Wa gbọ fo ne wa rẹn odẹ ya rrie owa. Kate. Kate. Erha oyi. Ẹ mọ yan abi? Erha oyi. Ọ wọ yan ẹko. Ọ wọ yan. I don't really have. Rauji. Ah. Rauji. Okay. Rauji, vbọ khin? Gu mwẹ guan. Ọ sunu, u ye ruẹ vbe ra, uwẹ wẹ ne imẹ vbe a viẹ. Yeah. Te uwẹ ne I ye vbe suẹn vbene I ya viẹ. Ao, ao. Vbọ khin na? Rhunmwuda Kate ke deba. Ọ sunu. Wẹ na khama ẹre wẹ a yo. Yo. Iye Kate gbe iyẹn hanmwa. Ọ ghi hanmwa. Sokpan wẹ mọ yan mọ. Ọni wẹ ghi vbe ru. Yọ na ma sẹ ne a mu o. Iye vbene ima vbe Kate sikẹ egbe sẹ. Unu ikpẹdẹ ma ya gui na ne Kate na khama mwẹ wẹ, iran ma wẹ mọ yan mọ. Ọni, ọ vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ẹghẹ ma vbe irẹn na ko ghi vbe a lele ọmwa vbe. Ẹhẹn, vbene ọ ghi tama uwẹ nẹ, wẹ ghi ye wẹ vbọ, okhuo ọ viọ irẹn ye ẹmwẹ, ẹ okpia. Okhuo ọmwa okpia ne ọ hin ọẹn wẹ, ne ọ yan, ne ọ na ẹko ne ọ mu khian. Vbene ọ ta ne u rhie orhiọn ye evba rre emwi mwẹ, ọni wẹ vbe do aro ua. Ọkpa ne imẹ khian khama uwẹ, ọre wẹ, ne u gba okotọ ye gualọ, ọ vbe igho okhuo. Rhunmwuda imina ne u tama mwẹ nẹ. Wẹ mẹ ni kha, na miẹn, rhunmwuda erha uwa, erha ọ mu egbe nẹ, ọ ya dee. U gha gualọ vbe miẹn, u na nọ ọnii ẹko, erha sẹtin le evba rre. Wẹ wẹ vbe egbe Kate, Kate ọkpa ma okhuo ne ọ rre. Ọ wẹ yan mọ, wẹ yan mọ ẹwẹ vbọ. Tie ọ lọghọ ẹre ne uwẹ na. Tie vbe a ke suẹn. Emwi gba okotọ, ikhuo ya ye rre. Ikhuo ni ma sẹ Kate ya rre. Erha ne ọ do rhie egbe ma wẹ, ọ gha gualọ okhuo agbọn, ne a miẹn wẹ U sẹtin na ẹko ne ọ la uwu rre, ọ gha gualọ nuẹn. Ẹ ghi fiafia ma gbe. Gie ha ọghe vbe odọ ghe Kate. Ah, vbe wẹ vbe ro a, la wo wo imẹ. Mu ẹmwẹ Kate yin orhiọn rre. Wọn a, Rauji, Rauji. Ọkpa khian tama wẹ, ọmọ ni gha ghọ wẹ, ọ na gha wẹ, u yerre wẹ, ẹ i ke ne agbọn muda, ẹ i mi muda, a yọ gha ye mudia, ọ bu na ẹn dee. Wẹ ẹmwẹ ni khare. Ọse ọmọ ne oghian ọmwa na bun sẹ vbe nọ se, ma sẹ ubo. Imẹ guan nian, vbọ sunu? Imudu wẹ na, I no understand. I just confirm wẹ Kate yan ma. Kate yan ma. Ọmọ na, that's a good news. Avbe mẹ mu egbe. Uwẹ. She said I'm not responsible. Hey. Governor ghi yẹn. But ya, Kate, ẹ girlfriend uwẹ nọ. So, governor ghi yan mọ. I don't know. How? I want date, I want another person in that date. Fuck. Chai. And the way time ye mẹ, so the only suggestion she could give were I should try and move on. I should look for another person. I might be lucky. Ikue so sha. Ikue so sha. Iran na fuck up ye vbe na. Huh? Nene mwẹ gia gbe iye ọkpa. A wa tale, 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 a wa hẹ iru ẹre. Wetin? Jeez. Wow. Emi o. Ọta mwẹ. Ẹ tobọ a gha iru ẹre na wa gbe ugbe. Huh? Ẹsẹ. Ẹsẹ. It's not the end of the world. You know, wa vbe miẹn ọmwa rre. A vbe miẹn ọmwa rre. The same thing ye mwẹ vbe ta wẹ a vbe miẹn ọmwa rre. A na miẹn ọmwa. Where, how? Wa miẹn. Wẹ a miẹn Kate, you vbe miẹn ọmwa rre. Osanobua rhie ọmwa guan rre. Ivie, I believe wẹ you are the only friend I have. So if anything dey wrong in your life, you know, or any other person, I think you go outside my family, it's you. Yeah. And the man believe me, I hear thing you go get ọkpa mudia like now where I do have one kind of love and trust. Because emwi ne Kate ru, I ma believe wẹ Kate, Kate avbe ẹtin wa na do 10 million naira. Wow. That's just the truth. Na wa. Masha, iran ghe ọ lọghọ, ọ take time, but you need someone beside you. Ivy, you've been my friend for years. Yeah, na. Ne I ya si dun na, but ọse ọkpa kan ni mwẹ. So, no matter concerning me now, but we kọkpa. I want you to be my wife. Ra ojo gbọdẹgbe. La ni sẹ, then I be your wife. Ivy, I'm not. Ma imi ọmwa vbe. Ẹ ti to oghe, I'm not joking. La ni sẹ bu. I just want us to start something that will lead to something. Who joke? You are joking. La wo, te mi ọmwa ra oji. Te mi ọmwa na. Ah. Then I marry you, eh? Okay. Raoji, stop. We are unai. I love you. We are unai. So you need you. Only here possible. Ose we have been friends. And I want you to be my wife. Is it too much to ask? Too much. He said thing. Shh. Make the noise. I know you need it as much as I do. Okiekie nọ nẹ o, iwe okiekie nọ o, okiekie ye rọngbe ya dọnvwe owa o. Wẹ ghe, ota rẹn. Da vbe ye ọmọ vbo? Ọre uwa ye. Wa si ọkpa vba ye. Iran ọkpa si a ye uwa, erha rre uwa. Erha? Emwi ne ọ ya mwẹ sẹ edian wẹ, rhunmwuda ovbi mwẹ ọ ya mwẹ rre. Ke ẹdẹrriọ a dee, ovbi mwẹ, emwi evba asọn, ọ wa sẹ ogiwe eva nẹ, ọ wa tu nẹ ẹdẹgbe. Usọmọ usọmọ wa suẹn, I wa rhie 3 days a dee nẹ. Ọ ya mwẹ a dee ye. Mama, ne vbe a, vbene ọ ye na nian, ya ladian. Ya ladian ne ghe ne ọ sunu. Rhunmwuda ọmọ eso vbe ọ vberriọ, ọ khian rẹn erha, ọ so. Vbene ọ ta ye o, ọmọ eso a khian rẹn erha, ọ so. Eso vbe rrọọ, ne a miẹn ke na mwẹ awọ ọmwa ne ọ khin, ọ vbe so vberriọ. Eso vbe rrọọ, ọ ya ta rre. Eva ne uwẹ ka wa ta ni wẹ. Gbe ọlọmwa vbe rre, a ma rẹn ba. Ọlọmwa rre kẹkẹ vbe ọ khian ta rre, ẹhẹn, ọni mẹ understand ọni, ọ wẹ ọ khian rẹn ra. Iya, do kpia vbene ọ biẹ egbe ra, kpia ni gbe na. Iran ọkpa rẹn vbe ra, ọmwa vbe rrọọ. I ma kha vberriọ o. Wẹ erha, wẹ vbe ya mwẹ khian, eketi lahọ, irẹn gha mwẹ wẹ fata. Ẹ vbe ya mwẹ yo, I ma kha vberriọ, la wo wo. Ẹ rhie ta, iwẹ vbene ọ ta ya miẹn vberriọ, erha khare. Iye irọn ni, I ma rhie emwa na ni ma do a gui. Ha? Egbe zẹ ma vbe gui, ma vbe gui. I mu irọn rẹ ne u la ru gu mwẹ vbene ọ ghi ye na, ivẹ ha. Wẹ dẹ wọrri, a ku ẹvbo gbiẹ. Ya khian yi. Wọn, iran vbene ọ khian ye. Wọn. Avbe vberriọ nọ o, ya bọ mwẹ o. Amianmwa ne mwẹ rhie ebe, ya bọ mwẹ ọmọ o. Ẹ, ọ vbe ne a ya gu emwi na ni. Ẹ? Iwan ne uwẹ sẹ na mwẹ ma, u do ẹ ma vẹ ne imẹ nẹ. U rhie eke, u zorre nẹ, u tie mwẹ wẹ u zorre nẹ. Then wẹ i si wan wẹ ọvọ na ni, a i rhie abe na. Dọmwa ne iran khian ya bọ ne iran mu ẹbọ gbe na. Keti. Ena gu emwi na. Eni wa si wan, ma kẹkẹ ne uwa ghọghọ. De emwi ghọghọ ba. Uwa gboru e. De emwi gboru e ba. Keti, vbọ khin? Ha! La te emwi ne u miẹn ne u tama gu mwẹ a rrie owa. Emwi ne I miẹn, I ra yo. I wẹ ne u mọmọ gie erha, erha ọ yọ yan. Ọmwa ne ọ khama wẹ ne erha ma gba. Ọ wẹ ne I mu erha ọ yọ yan mọ. Dọmọ ne I mu gie erha yi. Okpẹrigbe owa na yọ yan mọ. Ẹ yọ yan mọ. Keti yọ yan mọ. Yọ yan mọ. Keti. Ye. Keti. Ye. Igba tie wẹ. I ma rẹn. I ma rẹn o. Keti. Okpẹrigbe ọ yan mọ. Keti. Ọ yan mọ. Dọmọ ne ọ gu iran mu ẹbọ gbe wẹ. Wa vbe suẹn o. Wa vbe suẹn o. Sẹ. Wa gu rhie eke. Usun nene nian, wa ya gba, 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 gba lẹ ẹrọ ne ọ tota nẹ. Ọsẹ. Keti. Eba, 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 wẹ kere. Ẹsẹ, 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 wọn, ẹsẹ. Tama nẹ, kọ, tuọ. Iye, ọ ghe ne ẹmwata. Erha ovbi ọ yan mọ. I ma tama wẹ. I ma tama wẹ ban. Wa o. Erha ovbi ọ yan mọ. Mẹ vbe rẹn ne erha ovbi ọ yan mọ. Mẹ. Iye sokpan, iran ma ne ke, I ke suẹn alo vbe ẹko, ọmọ okpia ni gbe owa na. Ọni ovbi a tama mẹ kẹrriọ a dee. Ha? Ọ tama wẹ, iye, emwi ọkpa, ẹ vbe ọ sẹ ghẹ. Ha? Rhunmwuda iran ni a i do rẹn, wẹ iran yan mu iran lotọ ẹre, ọ ba gbe. Ọ ya vbe zẹ gie a tama wẹ na nian wẹ ghe ọnii khian ye, u bẹghe wẹ ni. Iran miẹn ọmọ. Ẹ o, ise ọfọ, iran wa miẹn wẹ. Iran wa miẹn wẹ ọmọ, wẹ ma ju wẹ, wẹ ma wẹ ọmwa miẹn. Ọ kẹkẹ ne u rẹn ye ne ọ bi wẹ nian. Wẹ vbe ne khian nọ. Iran miẹn wẹ ọmọ. Wẹ i ra bi mẹ. Okay. Ah, ẹ to keke vbe ọdọ ọmọ ta de, di ọmwa, ẹ de rọ ni hẹ. Yeah. La vbe mẹ tama. Ọ mu na ka wẹ. A ya ẹre, a ya ẹre. Abi ọnii ọkpa ni nọ, ọmọ vbe rrọọ. Ẹ, ọmọ rrọọ. Ya ka tama ẹban, I ma ke sẹ emwa ne Osanobua la na ban. I wẹ iran kue, kue mẹ ọ tama wẹ, mẹ ọ i ju ẹ. Ha? I wẹ iran kue. Ẹ kpokpo niọn, wẹ ma je nọ bi wẹ. Wẹ mẹ bi iran ẹtin o. Ha? Ẹ bi wan mu. Wẹ ni ta? Ya ghe vbe oyibo eva nọ. A na miẹn okpia ni vbe gbe owa na do rẹn wẹ, ẹyọn yan mu ne ọ gba okiekie te ra de o. Ọ vbe rẹn wẹ ne ọ biẹ ọma ni, a nẹ ne ọ koko. Wẹ ni tama wẹ na, a miẹn te yi, ẹgbẹ okhuo ọmọ. Ah, vbene uwa ta nọ, wa easy. He said to me, he said, hey, God. Kẹti, la wo, uwẹ guan nẹ ban. Okiekie nọ, okiekie nọ oye, keke a ye rọ gbe dọnmwẹ owa o, iye. Okiekie nọ nẹ o, iwo okiekie nọ o, okiekie ye rọ gbe ya dọnmwẹ owa o, wa ghe, ota ẹhọ ye. Baby la, baby la, baby la. Baby la, baby la. If you can hide that secret from me, that means wetin gbe mu a. Baby, my head, baby. Ya can be with. Baby, hey, oh, baby, la, baby, la, baby. As a boy. I love you. Akọ vbe mwẹ, ọbokhian. Ọ, la ri mwẹ. Dodo. Avbe ọmọ. Kọ. Kọ, mummy. Kọ, mummy. Odọ ni ya vbe a je ẹ. Sa wẹ sẹ. Bẹghe ẹ. Kọ vbe mwẹ, ẹko ẹko tọntọn ladian nẹ. Ayo, usanmwẹ yọ. Usanmwẹ yọ vbe mwẹ. Ọga okhi. Kọ. Kọ, mummy. Iya vbe mwẹ. Iya ya vbe ukhunmwu ni viọ rre, u rriọ ẹ? Wa rrie, mummy. Wẹ yayi. Owiẹ vbe ota. Ẹn, ọ wa ma. Ọ ya vbọ. Ọ ya vbọ. Ẹ wẹ ikhuo eso, ọ wa viọ ukhunmwu ni iran vbe ye ke bed gha rriọ ẹ. Wa, wa baba o. Kọmọ ke wu kpa. Wa kọ. Ya yi kọ yi. Wa kọ. Ee, wa kọ. Baba. Iyan o. Kate, what's on wa? Kate. Wa wa. Raji. Uwẹ tie Kate a die ma. I ma tie o, wa gu mwẹ nọ nọ ma, what's on? Emwa kha ke ne u vbiẹ ẹre. Kate. Iye, madam, wọ biẹ ọre wẹ nọ. Ọ biẹ ọre. Madam, wẹ nọ. Ọ biẹ nọ. Ọ. Ya yi kọ yi. Ọtẹn na. Iye mwẹ. Iye. O, imẹ nọ, mọ biẹ. Iye, orhuan mwẹ o. Mọ biẹ. Kọ orhuan mwẹ. Mọ wa biẹ, mọ wa biẹ ra oji. O, orhuan mwẹ. Mi wa ke gbe, ẹ fọ ya lugha. Kọ. Kọ. Ẹ o, vbọ sunu na ku wẹ kọ ọmọ wa na gha die emwa na ye? I ma understand you. Vbọ sunu? Ọna, ivbi mwẹ ye. Ẹ na ju ọyan mọ. Wa da khuan tama mẹ, ne mọ yan mọ yi. Kate, wẹ na khuan nonsense. Gbogbo ẹran ọmọ na, I ma do nọ wẹ de tuan ma. Owẹ tuan ma wẹ mọ yan mọ, ẹ. Wẹ da khuan mọ yan mọ, ẹghẹ ne khe na do ya yan mọ. Lao, wo ye, lao, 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 lao. Uyi ni rhie ni ye mwẹ, rhie nuẹn. A gie mwẹ Kate do si ẹzọ ni ma. Wọn? A gie mwẹ Kate do si ẹzọ ni ma. Okhuo wẹ khin ni? Madam, ọna i ghi ọghe okhuo wẹ khin. Ewe danmwẹ imẹ na. Rhunmwuda, Kate ghi mu ọmọ le okpia le, ọ i lele ya fẹ, ọ ma miẹn ne ọ miẹn ọmọ. Ọ na i wẹ ra ọ yi ne ovbi mẹ ọ yan mọ. Ọ na mu ọmọ wẹ na vbe, wẹ ne iye na vbe lele a dee. Mu wa ọ yan mọ. Ne ọ mu gi ma. Wẹ guan, okhuo wẹ vbe khin. Ọmọ na wa so, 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 so. Ọ wa rre ọgẹva. Ọmọ wa suẹn. Ọ wa so, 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 ẹdẹ wa gbe. Ọ wa rre ọgẹva. Ọ wa so, so, so. Vbe ẹghẹ kherhe ma ma miẹn ovbe. Wẹ yọ ọmọ wẹ vbe khin. Ẹ, mẹ na i ladian. I ghi ladian wẹ ra yọ yan mọ. Wẹ ne ọ ya tota ke ni. Ẹ yọ yan mọ. Wow. Kate. Iye mwẹ je. Kate. Ọni rhie ma wẹ, Kate ghi han ọmwa ne ovbi mẹ ra uyi. Ọmwa ne ọ ke arriọdọ. Ọ na kpa na mu ẹko bu okpia vbe, ọ na ya vbe gbe aro ekiọ vbe yan vbe imẹ. Ọni gi mẹ ta yi. Ẹhẹn. Kate, wẹ wa ti khian oghian ọba zẹ mu ẹre yi vbe vbenian na na, Kate. Ọna, a ya ghe wẹ. Abiọmọ biẹ ekhọe nọ, a vbe gbe tin. Hey, u ti ye o. La, la wo wo, la. La wo wo, la, la. La, yo go wo go. Hey, Jamie. Ọ ji kọ mi, la wo wo, la wo wo, mi la. Ọni rhie ma wẹ, wẹ wa gele yan, wẹ wa gele miẹn vberriọ. Wẹ ghe, wẹ ghe nian, wẹ ghe ra ni. Dọmakọ. La, la wo wo. I ka mu ovbi mwẹ nẹ. Uwẹ bọ khian ovbi mwẹ. Uwẹ sẹ ọmọ na biẹ ẹse. Ọ ji mi la. Ọ miẹn ọkpa lele mwẹ ukpa, esagiẹn, esagiẹn. Abi ọmọ biẹ ekhọe nọ. Abi ọmọ biẹ ekhọe. La wo wo. Wẹ mẹ vbe ye kin na. I ma ma vbe. Ọbokhian mwẹ, ma rẹn wẹ nẹ, vbe rhọkpa lọghọ yeye, ma rẹn wẹ nẹ, uwẹ gbe ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ veve. Ma rẹn wẹ nẹ, ma ji wẹ o nẹ. Ma vbe nẹ, ma khian khian na. Ẹ mọ mu ye diguẹ ye. Ọhọ kpagbe, ọhọ ma kpagbe, nọ kan ke te ti kan. La wo wo rhunmwuda ọmọ na, la wo wo. La wo wo. Ọmọ. Abi ọmọ biẹ ekhọe. Ọmọ okpia gbalaka. Ghẹ. Ọ bẹ ne ọ khọ wẹ. Ra oyi. La wo wo. Ọ khọ wẹ. Ọ khọ wẹ. Ah, Keti, u gbe. Ọmọ na, ọ khian yi ma ya bọ dẹghẹ ọre. Ọmọ ke, ẹmwẹ ọmọ ke ikpọlọ gbe ye. O, wẹ sẹ, wẹ sẹ, rua mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Ọmọ na sa kan gbe. Wa ma no kpia. Ku mu eko ni kpọ ya ya lo vbe eko kpọ vbe, uwọ ni ọ yan mu. Ra oyi mwẹ, la. La vbe mwẹ, la wo na kpagbe. Ọmọ na, la wo. La wo, wo la. Mu wẹ, la wo. Ma miẹn yan ma so, a bẹghe. Esagiẹn, esagiẹn. Ọbokhian vbe mwẹ. Baba, de ikpẹn wẹ ne ogie na yi? Iran wẹ ne ogie na yi. Erha oyi, baba, ẹmwẹ ne I rhirhi ta, u ta lele mwẹ. Wan, wẹ ne erha oyi nọ, mẹ ne erha oyi nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Vbene mẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. Vbene mẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. I na wẹ ne I siẹn. I na wẹ ne I siẹn. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ wa i nọ mwẹ. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ wa i nọ mwẹ. Wẹ ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha vbe mu ẹko gu ẹvbo ne ọ na rẹn wẹ wẹ ọ yan ẹko nii. Okhuo gha vbe mu ẹko gu ẹvbo ne ọ na rẹn wẹ ọ yan ẹko nii. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ na. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ na. Wẹ ne ọ vbe nọ okhuo nii. Wẹ ne ọ nọ okhuo nii. Ne iran ya khian ọre na nọ. Wẹ ne erha oyi ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo na gha, ọ na hanmwa, ọ na hanmwa nuẹn. Okhuo na hanmwa mẹ. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa vbe ehe. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa. Ọ na mu ẹko ẹvbo yan ẹn. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa yan ẹn. Te ọmọ ni a gualọ miẹn. Ọmọ ni a gualọ miẹn. Sẹ o. Anytime, anytime, wa ga ye, wa ga ye, wa ga ye, wa ga. Na vbe wẹ na tere na ẹ. Wa ya fian ma fi mẹ. Yo, a mu mwẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta na, u nọ bu a. Ẹmwẹ ne ọ wegbe vbe rre mwa. I ma mu ẹbọ gbọ mwa. Unu wẹ na do a yi enu la nọ na, ye vbe na miẹn wẹ mwẹ, vbe kọ mwẹ tama mwẹ, ra uyi. A miẹn ọmwa ne ẹkhuọnmwi, ọmọ ovbi mwẹ ne ovbi emianmwẹ kpẹn kẹkan. Ovbi emianmwẹ kpẹn, ovbi emianmwẹ kpẹn wẹ tie ẹre. Hẹ, ne a ma na dẹdẹ vbiẹ ẹdẹ te gbe. Iye ọnii sẹ, vbene a ya ye, ke a vbe ghẹ lẹ asọn na nẹ. Do vbe a ye vbene ọ gha ye na asọn, wẹ dia egbe, a mu a rrie hospital. Ya yọ vbe ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ah? Ya, mi kọkọ wa ne uwa lokua. Keti, kpaegbe. Uwẹ ne ọ biẹ ọma nọ na, kpaegbe. Nọ koko ẹre. Kpaegbe. Kpaegbe. Madam, kọ. Ya tota. La vbe mwẹ ifi sikẹdi, ya tota. Ya te rhie okhuo ba imudia. Awẹ sẹ, wẹ he gu mwẹ tota. Kọ. Iran, ọ bi zozo. Iran rua mwẹ. Iran rua. Te wẹ ne uwa dee. Ikpa emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ vbe ne Keti ya mu ọmọ rre. Ẹ i tie wẹ ba. Ke ẹdẹrriọ a dee, orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹ Ivie ẹko ẹre ma ka bọ irhiẹnrhiẹn yọ. Rhunmwuda wẹ, I ghi khian vbe gu ẹre gbe, ẹ i vbe miẹn ọmwa ne ọ rẹn gbe mwẹ vberriọ ne I khian gu yọ ye. Ọ ghi nẹ ẹmwata. Ọ ya mwẹ tie wẹ, I wẹ do gu mwẹ vbe gu ẹre guan. Ẹ i tọ, I wa mu eso mwa, wa tọ ta ma mwẹ, sokpan orhiọn mwẹ khama mwẹ vberriọ. Ma sẹ na tie wẹ. Ẹ oghe mwẹ rhunmwuda, a miẹn ọmwa ne gu iye egbe mwẹ vberriọ. Ẹ rrọọ, a miẹn okhuo ọkpa ne gu iye egbe mwẹ vberriọ. Wa miẹn ẹdẹrriọ vbe ẹdẹ ne I na ni sunu, ma miẹn ọ na wa ye odin ovan. Ọ na wa wan, ma vbe ọ ta ẹre wọdọ ọkpa, ọ ma vbe guan. Ẹdẹrriọ mẹ ya ghẹ na wẹ ọkhan na, ẹmwẹ rrọọ ẹko. A miẹn ọmwa ne gu iye egbe vberriọ. Ọ gha vbe gu ọ ma gu ikhọ. Iyayi ighẹ ọrọwa, ọrọwa. Aghọmọ. Aghọmọ mwẹ. Ivie, lala rre mwẹ. Ee. A wa rre rọ. Ta khian rre rọ. Aghọmọ mwẹ. Ẹkpo yẹkẹyẹkẹ. Iran ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ. Ọ. Egbe vbe ye ẹ. Ovbi mwẹ wa hia vbe gbe. Ekhue eso gha hanmwa, iran i khọriọn, ọ gu uwẹ wẹ ye mose mose. Ovbi mwẹ. Ọmọ mi. Iran o. Ovbi mwẹ mọ tie wẹ. Irẹn wẹ, emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ ne Kate na mu ọmọ rre, a i miẹn okhuo ne gu iyọ, a i miẹn okhuo ne mu ohu yọ, a i miẹn okhuo ne gu iyọ yeye. La wo wo ovbi mwẹ. U gha vbe gu ima gu ikhọ. Rhunmwuda uyinmwẹ ne Kate yin ni, ọ ma de yọ yeye. Levba sẹ evba, aro na na, u na gha gbe, iru ẹre ọ gha viẹ, erriọ egbe vberriọ khare, a miẹn okhuo ne gu iyọ. Ọkpa nọ ovbi mwẹ, ma miẹn ọmọ nii ne ọ mu rre ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Aghẹ ọdafẹn ne ọ diọn, ẹre nọ, ne u lahọ wo wo. Ne u rhie ọmọ nii vbene a wo muẹn, lahọ. U gu mwẹ deba ọdafẹn ọgbaroghọ ọmọ nii, lahọ. Ẹ na wẹ ne ọ tie wẹ rre ne I rinmwian ne u lahọ. Lahọ wo wo rinmwian, rhunmwuda emwi ne ọ sunu dẹrriọ, ẹ i te ima mwa, ma ma kuẹn. Emwi do rri gha nọ. Ọ wẹ do rhie amiẹn mi la vbe ovbi ẹmwẹ ghe, ẹ i gha nọ. A ma rẹn wẹ Kate ghẹ, ọ biẹ ọmọ ya mu, ọ ya mu vbe obọ ọkpa, ya mu ne ọmwa ne ọ ma yan ra, ne ọ ma yan ọmọ. Lahọ. Ẹ na vbe do rinmwian lahọ. Lahọ wo wo rinmwian. Lahọ rhie ọmọ ni zẹ vbe ọghuẹ. Ẹ vbe sẹ ye orhiọn vbe ẹmwẹ ọmọ ni lahọ. Avbe ọmọ na. Kọ mummy. Mummy, ekpa ghe ọmọ ni. Dobọ erha ni, rhunmwuda enọ i kan vbe ọ wẹ mẹ ni, ọ kan mẹ. Wẹ sẹ vbe. And levba sẹ evba, ivbi irẹn ke tie ẹghẹ iran na gha ku. I ma mu ohu gbe mummy, ya rhie ọmọ ni zẹ vbe ovbi mwẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Ya koko ẹe. Wa koko ẹe. E o, wẹ sẹ o. A vbe gberra evba nẹ mummy. Ẹmwata vbe mwẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ọ gha mwẹ eso ne ọ gha gui, ọ gha mu owẹ ye ekete, ọ zẹ do biẹ ne okpia na. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Erha uyi mwẹ ya ye uwẹ, ọ wẹ irẹn ma gui. Kọ vbe mwẹ. Osanobua ne ọ la, vbene u gele ta na, ne ọ gele aro rrọọ ne ọ vberriọ. Kọ. Kọ mummy. Nọ vbe mwẹ. Erha uyi mwẹ. Irẹn o, ọmọ ya sẹ odogbe. Wẹ ne I wa zẹ gie rhulẹ sẹ edian. Okay. Mummy, wa ya ko. Irẹn ovbi mwẹ. Kọ. Ọ ma o. Kọ mummy. Wa vbe khian ogbe o. Okay, mummy. Ee. Oh, yeah. So, how far? Ọtẹn mwẹ yo, na brother. Okay. So what was it? Okay. Ọni ekpa vbe owa, Ekete mwẹ. But I would suggest we go for an adoption. Well, I have a very strong lawyer. Mo sẹtin gu mwẹ adopt ẹre legally. Ọ khin ma vbe. Do you think that would be easy? It is easy. Ekọkpa nẹ khian easy. Ọni ọ vbe Kate. If you can convince Kate to sign the papers, automatically, ọmọ ni họn emwa nẹ. Biologically, is my son. Ọ wẹ ne uwẹ wa convince Kate, ẹ wa nọ. If you can sign the papers, we are good to go. And money will be attached to it. Okay. I should convince a woman to to sign a document. But when I come say, okay, sign it, then I know what to. Babe, let's try. Ya ka danmwẹ mẹ. So, I just pray it works. It will. Ọ ghe Kate ni ọkpa mẹ khian mu wan ẹvbo, but ọ ghe lawyer mwẹ ni is very sure. Ọ sẹtin gu mwẹ wẹ. I gu ẹre guan nẹ. I just pray it works. I will try. Try my best. Anything for you. Give it a try, huh? Yeah, sure, sure. I appreciate it. No problem. Relax. All right. Iwo okiekie nọ o, okiekie ọ ye rhọngbe ya dọnmwẹ owa oko, wa ghe, ota rẹn khọle. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ o, ọse ni zẹ nọ o, ọse mwẹ o, ọse mwẹ. Ne ọ ya mwẹ tie ruẹ wẹ, ọ mwẹ ghe eso ni ho ni rhie ruẹn. In regards ne u ya koko ẹre vbe before this time. Ke ma na do miẹn wẹ time coming, arọkpa do a ye obọ gbe wẹ wẹ I train the baby from the onset. Vbene imẹ ye mẹ like ẹre, you understand? So, I ghi sẹ ne iran gbẹn ye document ni. So, I ma do si igho ne uwa lo, ke uwẹ ke okpia ne u te mu mwẹ gie, ọ te vbe gberra. But anything ne u rhirhi miẹn vbe, at least, just try and manage it. Men don't understand it, man. So, so once you sign the documents, I will do the transfer. Ovbi vbe ẹvbo? Ovbi ẹvbo uwa. So, to the account number. 00. The bank name. UBA. 00. 22. 22. 36. 36. 48. 48. 22. 22. The name na you? Imẹ ni, ẹnẹ mi rre evba. Ẹ nọ. Okay, done. Ọma, ovbi mwẹ a yọ rre owa tuẹre. Hey, wa wẹ sẹ. Babe, how far? Where I come about the idea, na ye Kate na wa sign it. Ti wẹ ni an gba. Oh, very funny. Ọmọ ya yu nẹ. Igho mẹ zẹ mwẹ okẹkan. I vbe ya vbe school. No be lie o, I try o. Sure. I ma mu ẹre gbe otọ. But wait o, babe. Why you surprise me? Like, you know why I accept it just like that? Ọmọ rẹ wẹ ne I tie ẹre, ọ na wa sign. Look at the door. That's to tell you, she's money minded. Ah! That's too much. Is she? Oh, okay. Then ọ ya realize wẹ ọmọ ne ọ miẹn egbe gie, I'm telling you. Ọmọ de adopt ẹ, and then it will be too late. Ah. It's for her. Leave the rubbish ya fẹ mẹ wẹ gẹlẹ do do ya. I swear, igho mẹ jaji. Igho nọ, ẹ ni ọ vbe. She was too quick to it. Ọmọ ne tie ẹre, ọ na wa sign. Ah. Never. Kiekie nọ nẹ o, iwo kiekie nọ o, Okiekie ọ ye rhọngbe ya dọnmwẹ owa o, wa ghe, ota rẹn khọle. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ.